tunnevad vähemalt sama hästi kui oma viite sõrme? No ma usun küll. Mina laulsin siin esimest korda siis, kui ma olin 4-aastane. No võt, ilus näide on teie ees. Täna õhtul astuvad teie ette 10 fantastilist artisti, kes kõik püüdlevad selles suunas, et pääseda suurde finaali. Finaal toimub täpselt 2 nädala pärast Nokia kontserdimajas ja kõikidel piletimobiilistel. Soovitan juba aegsasti Ticket Prosse või piletilevisse minna, et mitte piletitest ilma jääda. Ja väga hea uudis on see, et finaalis liitub minu ja Lennaga ka fantastiline Ott. Sepp, kes küll hetkel veel tegutseb oma vormi ajastamisega. Ja enda lägedate riiete õmblemisega, kus juures see pole üldse nali. Nii nagu finaalis, nii ka siin samas esimeses poolfinaalis on meie esitajate saatus teie kätes, kallid vaatajad. Igal esinejal on oma telefoninumber ja SMS märgusõna. Aga lisaks neile vaatab neid karmi pilgu ja kuulab valvsa kõrvaga ka meie 11 liikmeline kompluspolitsei ehk žüri. Ja nüüd palumegi lavale esimese artisti esimese lauluga ja telefoniliinid avame alles siis, kui kõik laulud on kõlanud. Eesti Laul 2011 esimene poolfinaal startib nüüd. Kohe on teie ees lugu number 1. Marilyn Jurman ja veel on aega. Aitäh Marilyn, vaatajatele tuletan meelde seda, et oma lemmiku poolt saate hakata hääletama siis, kui kõik 10 lugu on vaadatud ja kuulatud. Marilyn, mis sa arvad, kuidas sul läks? No, eks alati võib ju minna paremini, aga... Aga oli ju tegelikult väga hästi. Väga hästi tantsisid tüdrukud kõik. Rääkides nendest samadest hästi tantsivatest tüdrukutest, mina ütleks nende kohta imelised graatsiad. Kas sa äkki tutvustad neid paari sõnaga? No, nagu ma siin paluti siis öelda, meie 6 vallalist tüdrukut on. Lõvide tähku esindavad siis meil Teele Viira ja Linda Kanter. Siis kalasid esindavad meil Madeleine Teetsov ja Tuuli Rand. Üksik kaal seal on Nele Kirsipuu ja mina olen siis Ambur. Väga fantastiline, väga fantastiline. Esimese poolfinaali laul number 2 võib muutuda Venemaal, aga väga aktuaalseks just märtsiku kandis siis, kui miilitsas saab politsei. Siin on Elma Joneesa, kes ei tantsi, on politsei. Mikko, kuidas sinu poole pöörduda? Kas päris nimega või võib öelda ka Elma Joneesa sulle? Doktor Joneesa, palun. Doktor lausa. Yes, you know that I study a lot of time. Doktor, medicine. Ja kuidas just, miks just Elma Joneesa? Miks majonees? Elma Joneesa is minu nimi. When I was a bike boys. Bike boys? Minu Nabruscon in Argentina. Tercer barrio ni me, Guaymay en Mendoza. And in my young pal soccer team, yes. They call me because of my ugly hair, you know. I don't go to the juksur. Aga Nikko, mul selline küsimus, et nüüd kui sa siin Eestis rohkem tegutsed, et kas sa oled mõelnud midagi Eesti pärasemat oma artisti nimeks võtta näiteks Elkama. Elkama, jah. Kama on Eesti rahvustoit. Elkama, but I think that could be good like Põltsema Sinep. Jaa, Põltsema Sinep sobib Elma Joneesale. Aga me jätkame artistidega, kes pole küll Eestis sündinud, aga see eest lisavad rohkelt punki just nimelt Eesti popmuusikale. Teie ees on kohe laul number 3, Victoria ja Baby Had You. Mällu oma lemmikute telefoninumbrid, aga arvestage, et hääletama saab hakata alles siis, kui kõik lood on vaadatud. Victoria, Eurovisiooni lõppvõistlus toimub sel aastal Saksamaal Düsseldorfis ja ma tean, et sina oled Düsseldorfis mitu aastat elanud ja töötanud. Oskad sa kirjeldada natuke paari sõnaga Düsseldorfi? Minu mõelest Tallinn on ilusam. Aga teine asi, mis isegi meil on sarnane sinuga, on see, et me oleme maha sõitnud kilomeetreid ja kilomeetreid mööda Saksamaa kiirteid. Tead sa, milline on kõige pikem distants, mis sa autos mööda Saksamaad läbi oled sõitnud?
Düsseldorf, Köln, Hamburg, Frankfurt. Mä arvan, että 1000 kilometriä. No, 1000 kilometriä on päris kova sõna. Järgmised noormehed on Eesti Laulu konkursi tarvis teinud läbi kõige suurema imago muutuse. Siin on poolfinalist number 4, noorkuu piimaistarvine. Poisiga pean kohe küsima, kus te sellised läikivad mantlid saite? No eks ikka lasime õmmelda, et ennem sai siin purdasid lapatud mingid viimase paari aasta jooksul, mis need moed on olnud ja Ženja Fokini saade just, on meil repertuaaris on nii otsesaade kui ka kordussaade ja. Plus veel pärast lindist üle vaadatud ja mis meil veel oli? Fashion TV. Te olete asjaga täiesti kursis ja see lavaline show muidugi ei ole selline, mis teil tavaliselt on, et kes teil selle koreograafi välja mõtles ja kas nägite palju vaeva, et siuke tants? Mõtles üks meie tore sõber, inimene nägime vaeva päris mitu päeva. Noh, ütleme niimoodi, et oli raskemaid hetki, oli kergemaid hetki, aga usun, et igati väärt kogemus. Aitäh! Nüüd aga kutsume lavale Eesti Laul 2011, esimese poolfinaali võistleja numbriga 5. Tütar lapse, kes sai superstaariks juba 16-aastaselt. Siin ta on Jana Kasklooga Don't Want Anything. Teada saada, et kes on üldse Jana Kask, sest et Jana, see lugu, mis sa täna siin esitasid, on oma stiililt hoopis teissugune kui näiteks sinu esimene sooloplaat. Et milline siis on õige Jana Kase stiil? Ma arvan, et see, mida sa praegu nägid ja mida te nägite, ongi päris Jana Kask. Väga tore. Aga teine küsimus veel puudutab sinu stiili. Sa näed ääretult kena välja selles Aldo Järvsoo disainitud kleidis. Aitäh. Aga ma tahtsin küsida, et taaskord ma olen siin näinud ka hoopis teissuguses rõivastuses, hoopis ütleme karmimalt riides teine kord, et milline on õige Jana Kase riietumistiil? Seda ei tea kunagi. Vaata, see sõltub tujust ja ilmast ja mitu põhjust on. Okei. Aitäh sulle. Pooled poolfinalistid on kuulatud ja vaadatud, on aeg teha tutvust meie žüriiga. Poolfinaali žüriisse kuuluvad muusikakriitik, kes on kuuruks kõikidele teistele Eesti muusikakriitikutele. Tõnis Kahu! Muusikakriitik, kes teab peast kõiki maailma muusikastiile ja neid võib olla kokku vähemalt 10 000. Valner Valme Postimehest! Lauljanna ja laulukirjutaja, kes suudab magamata olla 15 tööd järjest. Loomulikult Ines! Peatoimetaja armastatud raadios, mis mängib ainult Eesti muusikat. Ove Petersel Elmaris! Mees, kes jagab matsu ja omab arvamust iga asja kohta maailmas. Olav Osolin! Muusikõpetaja, kes kuuleb välja iga vale veerand tooni. Mare välja taga! Lauljanna, kes elus eeski pole eksinud ühegi veerand tooniga. Birgit Õigemeel! Helilooja, kes on ühtviisi hästi kodus nii popis kui klassikas. Tauno Ains! Maailma suurima plaadifirma esindaja Eestis. Leen Kadakas Universalist! Muusikaprodutsent, kelle sound on moodne nagu diskopall. Karel Kattai! Ja bassimees, kelle ta ultima tuule kõlaks kui hiire piiks. Raul Vaigla! Kui oleme kõik laulud ära kuulanud, panevad žüriiliikmed punktid kirja ning me avame telefoniliinid hääletuseks. Seejärel liidame žürii ja publiku punktid kokku ning saamegi teada need 5 õnnelikku, kes võistlevad 2 nädala pärast Eesti Laul 2011 finaalis. Meil on aga tänane esimene poolfinaali alles poole peal, nii et ma arvan, et jätkame. Lähme edasi. Lähme edasi lauluga number 6. Esitajaks on Kait Tamra ja loonimeks Lubadus.
Vait, sinä olet yksi üsna staažikas muusik juba ja ka laulukirjutaja. Oled sa arvet pidanud, et mitu lugu sa oma elu jooksul kokku oled kirjutanud? No ei ole arvet pidanud, aga 30-40 lugu on olemas, ja, mida, mis mul endal meeles on. No väga korralikult ju. Ja. Aga oled sa näiteks ka mõne edetabeli laadse asja koostanud ja oskaksid sa öelda, et mitmendale kohale sa paigutaksid oma tänase võistulu lubaduse? Ma ei oska kohta talle öelda, aga see lugu on selline, mida ma hea meelega laulaksin ja aga ütle ikkagi üks number sellel loole. Ja, et mitmest no praeguses selle ürituse kontekstis number üks lugu. Liigume nüüd Võruma meeste juurest Paide meeste juurde, sest just nimelt sealt tuleb meie järgmine esineja. Esineja number 7, Ants Andor lauluga Lapsed ja lind. Madis, liiklusummikud, asfaldilapsed, tuled peale, start, stop ja nüüd siis lapsed ja lennukid. Räägi, mis teema on teil selle tehnika ja liiklusega? Et ikka see teema, et kõik need laulud on sündinud sellest minu suurest allasurutud kivestumusest, kuna mul võttis nii kaua aega, aastat võttis aega juhi lubada tegemine. Aga nüüd on käes load. Oktoobris sain, jah. Palju õnne. Aitäh. Ja kes mõtles välja teie bändi nime? Meie bändi nime mõtles välja meie bändi trummar. Ma küsikski, et kui tuleb üks noor artist sinu juurde ja küsib, et mida peaks tähele panema, et oleks hea bändi nimi? See on kohe näost tuleks näha, ma arvan. Et kui sina tuleks mulle vastus, mõtleks kohe, et sinu bändi nimi on Lenna. Aga hea vastus. Aga samas võib võtta šnitti ka meie järgmiselt kollektiivilt. Tuleb võtta lihtsalt ühe liikme hüüdnimi ja teise liikme päris nimi ja saamegi kokku Meister ja Mari. Siit tuleb võistluslaul numbriga 8. Unematti! Unematti, unematti, unematti. Aitäh! See lugu on niivõrd lihtne ja kummituslik, et Mari ütle, mitu korda sa seda lugu juba unes oled näinud? Ausalt öeldes mitte ühtegi, aga seest Jaani ma näen küll iga unes. Ooo, kui romantiline. Aga Jaan, milline on olnud kõige veidram uni, mida sa üldse oled kunagi näinud? Ma võin rääkida küll, see oli hästi huvitav. Kõigepealt ma nägin unes, et ma tegin kokaiini ja siis ma korraga hakkas hästi hea olla, ma olin nagu peakuningas. Ja kõik läks nagu hästi lahedalt, aga ja tõesti, aga siis see hakkas nagu ära lagunema tasapisi maailm ja siis ma ärkasin ülesse, aga nii ma arvasin. Nii. Tegelikult läheb seal... See veel pikalt ja pikalt edasi. Selge, ma pärast saame sellest rääkida. Me räägime sellest hiljem. Ja kaks laulu on meil vaadata ja kuulata veel ning siis me juba avamegi hääletusliinid. Järgmisena astub üles tütarlaps Sven Lõhmuse hitivabrikust ja ma võin juba ette hoiatada kõiki kaameramehi, et järgmise tantsu ülesvõtmiseks on vaja väga kiireid ja nobedaid näppe. Siin on Getter Jaani Rockefeller Street. Tavaliselt sa oled ikka sükkene nunnukene olnud ja täna möllasid mööda neid maju nagu üks tõeline daam. Et kes tegi koreograafia teil sellele hetastele? Tantsu pois! Ahto! Väga tore! Ja kaua te harjutasite seda tantsu? No ikka harjutasime, iga päev. Mitu päeva? Mitu päeva. Mitu päeva. Aitäh! Ja nüüd Eesti Laul 2011 esimese poolfinaali viimane laul. Kohe on teie ees tükike Traffikut, tükike The Sunni, tükike Bedwettersit ja üks suur tükike Bob Dylanit. Kohe tuleb siit võistluslaul numbriga 10, Out Louds ja I Wanna Meet Bob Dylan.
arvan, et oli. Jah. Mm-hmm. Okei, okay, suur tänu sul, Ines. Aitäh. Tähelepanu, tähelepanu, minu kätte on jõudnud 5 värvilist ümbriku ja nendes ümbrikutes on 5 finalisti nimed. Helistajaid ja hääletajaid oli kokku meil 22 000. Aitäh teile kõigile! Wow, päris korralik number. Ja nüüd on aeg avada ümbrikud ja me avame need täiesti suvalises järjekorras. Mm-hmm. Ma võtan selle esimese. Väga põnev. Esimene finalist. Kahe nädala pärast Eesti Laul 2011 finaalis on Keter Jaani! Teiseks, siit tuleb välja ümbrikust, sinisest ümbrikust, Jaana Kask! Vaatan järgmiseks selle rohelise ümbriku. Vaatame, kes siit meil välja tuleb. Üllatus, üllatus! Noorkuu! Kaks ümbrikku on veel avamata, kaks artisti pääseb veel edasi. Outloud! Palju õnne! Ja nii. Ja nüüd läheb veel eriti põnevaks. Nüüd on meil ainult üks ümbrik järel. Ma piilun. Näite mulle ka natuke. Me juba teame, kes esineb finaal kontsertil. Võtta, ärme veel ütle. Natukene veel kruvime seda pinget. Nii. Finaalkontserdil saate te näha. Victoria! Palju õnne kõigile! Nii siis. Eesti Laul 2011 finaal toimub 2 nädala pärast Nokia kontsertimajas. Piletid on saadaval sellele sündmusele nii Ticketpros kui piletilevi müügipunktides üle Eesti. Nädala aja pärast toimub aga siin samas ETV 4. Stuudios juba Eesti Laul 2011 teine poolfinaal. Ja ma usun, et just praegu ongi see hetk, kus me võiks kiigata natukene tulevikku ja vaadata, mis meile järgmine nädal toob või keda meile järgmine nädal toob. Järgmise nädala jooksul on võimalik kõiki teise poolfinaali artiste näha ka saates Ringvaade, nii et vaadake kindlasti. Suur aitäh teile tänase õhtu eest. Olge rõõmsad ja kohtume juba järgmisel laupäeval. Tšau! Tšau!